Kawan silakan Pak. Silakan yang mau salaman Pak. Mau salaman silakan Pak. Jalan. Salaman silakan Pak yang mau salaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salaman silakan yang mau salaman. Awat. Awat tidak salaman ya. Awat kasih tahu awat. Awat. Ladies. Jalan diatur Mas. Jalan diatur Mas. Nipin. Jalan diatur. Assalamualaikum. Jalan diatur Pak. Enggak, Pak. Silakan Pak. Ahlan wa sahlan. Maaf. Ayo terus. Ayo terus mundur. Mundur terus. Masih terus jalan aja. Jalan buka. Ayo terus jalan terus.